Rimchaksotaia na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-ko ra·bade anga na·simangna manigimin ra·baenga, na·simang thumbnail aro title-ko nikenga, na·simang ma·sigenok mo. Ian angni channel, angni community guideline man·e donggipa, ian da·alo angni channel remove ong·aha. Na·simang angni channel-ko na·simang niksona gita man·enok. Ian angna da·alo namen kusini ong·aha mo. Anga ia channel-ko anga regular jakkalachim, iano anga community guideline strike man·e donga. Na·simang da·o angni channel-ko na·simang gitalgipa update-rangko na·simang niksona gita man·taienok. Na·simang angni subscriber gitchamrang, na·simang angni channel-ko na·simang niksotaina gita man·gen. Na·simang ia angni channel-ko da·osa nigenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo. Bell icon-ko sikdepemna na·simang all-o donbo. Da·alni video-de iakosan ra·baia aro uiatansan ong·aia mo. Ian angni channel, ian jagittamna community guideline strike man·e donga. Ian salso sku da·alo ia community guideline strike remove ong·aha mo. Da·o anga ia channel-ko jakkaltaina man·genok. Na·simang ia video-ko chakchike nianina pilakkon mitela.